Tere hommikust! Nagu mu näost võib näha, siis kogu see elevus on kadunud, on asendunud tüdimusega. Eile oli esimene päev, kus ma isegi kaamerat kätte ei võtnud, sellepärast et kõik on same. Jalutad seal ranna ääres, mis sul ikka seal näidata on. Rääkida ka enam mitte midagi ei oska. Liiga pikk on olnud see puhkus. Ma Prantsuse teel broneerisin lennuki 25. kuupäevaks ja siis oli veel see entusiasm sees. Ja mõtlesin, et ükskõik, mis ma teen, midagi ikka välja mõtlen ja saab olema lõbus. Nüüd ma olen 20 kilomeetri kaugusel Portost ja eile tegin isegi lühema päeva. Ja mul on veel 6 ööd minna ja hetkel on nagu tunne, et absoluutselt ei viitsi. Mitte midagi ei viitsi. Täiesti võrreldav sellise läbipõlemise tundega. Eks ma ikka mõtlen midagi välja. Praegune parim plaan on see, et broneerisin läbi Booking omale ühe hosteli Portos, et ma siis 20 eurot öö käin ja liigun erinevate hostelite vahel, või kui mõni koht meeldib, siis jään sinna pikemaks. Need ei ole need alberged ega sealt Camino äpist, seega võib-olla on seal mingisugust teistsugust seltskonda, võib-olla natuke vähem piiranguid selles mõttes, et sa ei pea kell 8 oma kodinat kokku korjama. Võib-olla 9:30 ei panda tules ja kustu. Aga jah, siis ei anna alla ikkagi ilma võitluseta ja jäta seda YouTube'i seeriat lihtsalt ühe koha peal pooleli. Mõtlesin, et teen siis oma viimasest 17 kilomeetrist ühe sellise korraliku lõpetusvideo. Üritan jätkata seda sama malli, mis ma olen teinud siiani, et näitan, mida ma näen ja kui mul midagi näidata ei ole, et siis võib-olla üritan meenutada mingisuguseid asju, seiku, inimesi, mis on siin selle kuu aja jooksul juhtunud. Aga jah, võib-olla siit mõte iseendale, et kui niimoodi pikalt ära plaanid olla ja päris täpselt ei ole kindel, millal tahad koju lennata, et siis võib-olla mõistlik maksta see lennupileti ees 50 eurot lisaks, mis annab selle vabaduse ja võimaluse neid kuupäevasi muuta. Praegu ma olen selles mõttes kahvlis, et ma võtsin selle kõige odavama lennupileti, mis on mingi 160 euri. Aga ma ei saa seal mitte midagi muuta, mis tähendab seda, et isegi kui ma tahaks varasemaks oma lendu sättida, siis ma kaotan oma kogu varasema makstud raha ja peaksin ostma täiesti uue pileti. Aga need pileti hinnad praegu on ka siuke 400-500 eurot. Et mul on isegi mõistlikum lihtsalt maksta see 100-150 eurot majutuse eest. Söömine maksab ka. Summa summarum tuleb enam-vähem sama välja. Aga üritada lihtsalt siis nautida seda aega, mis on. Et ma ei tea, lugeda mingit raamatut, vaadata mingit filme, käia väljas, lihtsalt olla ja vedeleda. Vot, selline lugu, et ei oskagi kohe siia praegu midagi öelda. Eks alustame selle päevaga ja võib-olla läheb see tujuga päeva peale paremaks. Aga praegu on küll selline tunne, et kohe mitte midagi ei taha teha. Isegi vedeleda niisama ei taha. Võib-olla ainuke asi, mida tahaks, oleks see, et saaks lennuki peale minna ja koju ja siis võib-olla need viimased nädal aega siit puhkusest ehk siis kodus midagi asjalikku eestlasele kohaselt, siis ma ei tea, ehitaks maja peal midagi või korrastaks aeda või vedaks jaanipäeva. Aga okei, nüüd on see hommikune ränt ära peetud, sissejuhatusse ja videole tehtud, üritame siit kuidagi minema hakata ja vaatame, mis siis sellest siit välja kujuneb. Alustame millestki positiivsest. Ja see on see, milleks ma siia Caminole tegelikult tulin.
on just seesama, et ma omandaksin selle oskuse, julguse ja kõike muud, mis on selleks vaja, et teha just täpselt selliseid videosid. Ma olen nende videode tegemise peale kaua mõelnud, aga ma pole kunagi selle tegemiseni jõudnud, sellepärast et kõik, mis sa internetist vaatad, uurid ja õpid, kõik on nii perfektne ja kõik minu katsetused, no ega ma ei pingutanud ka väga palju, aga takerdusidki pigem sinna analüüsi-paralüüsi. Ja kui ma proovisin midagi teha, siis see ei tundunud piisavalt perfektne. Seal postproduktsioonis nägid iga kaadri haaval seal oma mingisuguseid imelikke grimasse. Võib-olla rääkisid seal 3 minutit juttu ja siis tuli mingisugune sõnavääratus, mille vajadus tundsid välja lõigata ja siis ei läinud see video jälle kokku ja siis sul on sinna taha vaja panna muusikat ja 100 erinevat asja. Aga nüüd on niimoodi, et ma olen võimeline siinsamas jalutamise ajal rääkima. Mul ees on mingisugused inimesed, mul taga on mingisugused inimesed. Vahepeal mul tuleb, no näed, täpselt seesama asi. Mõte läks segamini ja siis vahepeal. Varem ma oleksin selle välja lõiganud. Nüüd mul on lihtsalt ükskõik. Ei viitsi sellise perfektsionismiga tegeleda. Ja ega see ei muuda selle video suhtes mitte midagi. Ainult võib-olla natuke rohkem klanitumaks. Võtab ära selle loomulikkuse, sellepärast, et need, kes neid videosid teevad, see ei ole perfektne. See ei saagi olla perfektne. Seal on lihtsalt hunnikutes taga töötlust, aega, teisi inimesi. Ja ma arvan, et selle oskuse ja julguse ma olen enda jaoks omandanud. Et varem oli niimoodi, et ma kuskil metsaservas RMK platsil üritasin midagi filmida ja ma kuskil kuulsin mingid inimhääli, siis mul oli kohe vaja see kaamera ära panna ja teha nägu, et kõik on hästi. Ma ei tee seal mitte midagi imelikku. Ärge vaadake mind. Aga nüüd sellest kõik on üle saadud ja ma arvan, et see on tegelikult ka võib-olla selle Camino kõige suurem kogemus ja see investeering, mis sai siis võetud sellega, et võtta see nii pikk puhkus, kulutada see raha, et see ei ole ainult see materiaalne kulu, mis sa siin maksad nende ööbimiste söömise eest, vaid tegelikult ka see tegemata töö tegemise aeg, kodust eemal oldud aeg ja kõik nii edasi. Et see tegelikult on, kulu on suurem kui ainult see, mis sa pangaarvelt näed. Aga nüüd on see tehtud. Ja isegi arvestades omast tänast emotsiooni, siis ma arvan, et ainuüksi selle pärast oli see seda väärt, sest see lihtsalt loob edasi nii palju uusi võimalusi käia lastega kuskil seiklemas, filmimas, ühiseid mälestusi loomas, võib-olla tekib seal mingeid koostöövõimalusi, uusi ühiseid tuttavaid, kellel on samasugune maailmavaade, arusaam, meeldib teha samu asju. Ainult üksi sellepärast juba oli see mugavustsoonist välja tulemine ilmselt seda kõike väärt. Tee peal on jäänud siis selline ehtne kaluri külake. Igal pool on sellise toore kala, mis on verikarbile. Igasugused puurid, asjad, paadid. On ka omamoodi selline vaatepilt, mida ma vist ei ole üldse ennem näinud ja ka sellel reisil on ta kahtlemata esmakordne. Aga millest ma rääkida tahtsin on inimesed just selles võtmes, et teine asi, mis ma siin Caminol õppinud on võib-olla suhtlemine ja ise selle vestluse alustamine ja kontakti loomine. Et varem ma pigem olin selline, kes vaikselt tegi oma asja, nägu oli tõsine, tundsin healt meelt, kui keegi minuga rääkima tuli, siis ma hea meelega rääkisin vastu ja saime nii-öelda tuttavaks. Aga miks peaks keegi tulema? Lihtsalt vaatab mulle näkku ja siis arvab, et
see on inimene, kellega ma tahan rääkida. Et ma arvan, et siin ei maksa omal illusioone luua, et nii huvitav inimene ma puhtalt ainuüksi oma väljanägemise ja kehakeelega ka ei ole, et peaksin olema seal tähelepanu keskpunktis ja kõik peaksid tahtma tohutult minuga kohtuda. Küll aga Prantsuse teel ma seda nagu ei avastanud, seal ma ka pigem hoidsin omaette seda vana mulli. Aga just siin Portugali teel viimasel 4 päeval olen olnud ise mina see, kes kedagi näeb, siis vaatad otsa, võib-olla natuke, ma ei tea, kas just nagu naeratada, aga teed sükse lõbusama näo, küsid mingi küsimuse, lähed astud tuppa sisse, inimesed voodite peale, ütled tere, mina olen Kristjan, ma olen Eestist, kus te pärit olete? Või kuskil keegi istub seal alberga juures lava taga seal 2 või 3, siis lihtsalt lähed sinna juurde, ütled, kas ma tohin ka istuma tulla, hakkad juttu ajama. Ja tegelikult kõik need 3-4 päeva on olnud sellised, et väga toredad ja sisukad vestlused ja kohtumised erinevate inimestega, et me oleme ikkagi tundide ja tundide kaupa rääkinud erinevatest maailma asjadest, erinevad nägemused, mingisugused usuküsimused. Et tegelikult see on olnud väga-väga lahe ja see ei oleks saanud juhtuda, kui ma oleksin selline eestlaslikult kinnine, tegelen oma asjaga ja on niisugust muljet, et nagu ärge segage mind. Et see on niisugune teine võib-olla kõige olulisem asi, mis ma siit Camino käigus olen endale üles korjanud või osanud nagu endas muuta. Et enam ma seda nagu ei karda ja võib-olla enam ei ole ka mingisuguseid ootuseid inimestele, et seal koduses töises keskkonnas on ikka niimoodi, et nii palju on kogu aeg kuidagi tegemist ja selline tunne, et mis ma seda tühja juttu ikka ajan, et räägid inimestega ainult siis, kui sul on neist midagi vaja või nendel on sinust midagi vaja, et kogu aeg on mingisugune agenda ja siis, kui see ootused kuidagi ei saa täidetud, mitte kommunikeeritud ootused või mis sa seal oma peas välja mõtled, siis võib-olla ei näe väärtus sellele suhtlemisele, mõtled, mis ma seal ikka tühja nagu jahvatan, on ju. Aga siin mingisugused ootused ei ole. Sul on lihtsalt see, et ega sul midagi nagu nii targemat teha ei ole ja vaatad, inimene on, et miks mitte juttu rääkida ja selliseid jutuajamisi, teemasid ja asju poleks osanud, ei teadnudki. Et kui sa oled seal alla mingi 3,5 tundi juba inimesega juttu ajanud, siis tulevad ka need teemad välja võib-olla, mida seal esimese 5 minutiga ei räägi, on ju. Kas või näiteks mingisugused usuteemad on hea, et miks keegi näiteks usub Jumalat, on ju, ja mis kogemused tal on olnud, mis on pannud seda uskuma ja siin keegi nagu ei survesta milleski, et nendes vestlustes on täiesti okei, kui mina olen oma arvamusega ja mitte uskumisega ja keegi teine on selline väga usklik, käib kirikus, palvetab. See ei sega absoluutselt. Ma lihtsalt pean tähelepanu väga palju pöörama sellele, et Eestisse tagasi tulles kõik see, mis siin on nüüd kogutud, need oskused, teadmised, et ei langeks tagasi sinna igapäeva rutiini ja tavasse normi ja poole aasta pärast oled jälle selline mitte just nagu tige, aga selline pigem omaette toimetav, siuke kinnine. Aga nüüd suvel, kui on need erinevad igasugused üritused, laagrid, matkad, reisid, et siis kõike selle tegelikult saab lihvida ja ma arvan, et tänu sellele saab palju uusi tuttavaid ja uusi lahedaid kogemusi ja võib-olla saab käia, kutsutakse, tekivad mingisugused võimalused, mida üksi kodus telekat passides sul ei teki. See ei ole võimalik. Sa kodus oled üksinda oma teлекapuldiga ja teleka taga vaatad oma Netflixi. Kes sind peaks üles leidma? Kes sind peaks kuskile kutsuma? Kes see teab, milline sa oled ja mis sa teha tahad? Mitte keegi ei tea.
Ja seda saab ainult inimestega suheldes ja ma arvan, et see on selline teine suur võit sellest 30+ päevast siin jalutamisest ja pidevast praktiseerimisest ja harjutamisest ja oma nendest hirmudest või eeldustest samm-sammult üle olemisel. Ja võib-olla kolmas asi, mida mainida, on see, et ma teadsin seda kogu aeg varem ka, aga võib-olla nii mustvalgelt ei olnud see asi mulle selge. On see, et ka koduses olus on väga lihtne võtta seda positsiooni, et ma ei tea, ma ei taha, ma ei viitsi ja siis oled seal oma negatiivses emotsioonis kinni, leiad mingisuguse lollaka asendustegevuse, et hakkad seal YouTube'i vaatama või Facebooki scrollima, no mida iganes. Siin, nii nagu ka selle video alguses alustasin, hommikul albergest visatakse välja. Sul ei ole varianti. Tahad või ei taha, sa võid seal kuni selle check-out ajani nagu tiksuda ja elu üle heietada. Ühel hetkel öeldakse sulle, et mine ära siit, on. Ja siis sa oled selle alberga ukse ees. Okei, sa võib-olla nukrutsed seal nagu edasi, aga sa ei saa sinna lõputult nagu nukrutsema jääda, sellepärast, et sul on vaja uut öömaja, samas kohas 2 korda ööbida ei saa. Sa pead tegema need mõned sammud edasigi, sellepärast, et sul ei ole muud võimalust. Ja ma arvan, sellest ei ole palju aega möödas, kui ma sealt albergast ära jalutasin. Võib-olla on pool tundi. Ja nüüd ma olen juba teinud siin mõned videod, natuke rääkinud, jalutanud. Tunne ja emotsioon hakkab vaikselt nagu paremaks minema. Ja ma olen kindel, et õhtu lõpuks on kogu see hommikune frustratsioon täiesti nagu kadunud. Et siis on jälle selline uus olemine, uus pealehakkamine, teeme seda, teeme toda, kohtad uute inimestega. Ja siis hakkab see sama asi jälle hommikul uuesti peale. Aga trikk ongi selles, et ei tohi jääda heietama ja sinna hetke emotsiooni kinni, vaid tuleb hakata asjadega pihta, üks jalg teise ette, kannata see esimesed 15-20 minutit ära ja siis kõik muutub. Asi muutub palju lihtsamaks, palju nauditavamaks, tekivad uued tunded, mõtted. Sest vastasel juhul kodus sul ei ole seda sundi, on ju. Okei, sa pead tööle minema, aga see tänapäeva töö on ka selline, et oleneb kellel kuidas, sa võid seda ka nagu poolikult teha. Et kannad ikkagi seda negatiivset emotsiooni kaasas ja teed ainult pool võrrandist, mitte seda, mis sa võiksid nagu teha. Et seda võimalust see Camino sulle siin ei paku, et sa saad jääda kuskile logelema ja oma asjadesse kinni. Et jah, sul on öömaja, sul on sihtkoht, sind hommikul visatakse välja ja sul ei ole mitte midagi muud peale hakata, kui lihtsalt hakata otsast minema ja üks päev korraga. Ja tegelikult see asi, nagu ma ütlesin, poole tunni jooksul muutub. Ja ma arvan, et ka see teadmine, et see sellisel moel muutub, selle saab endaga kaasa võtta ja kui igapäevaelus tekib selline samasugune frustratsioon ja mitte viitsimine, mitte tahtmine, siis lihtsalt hakata otsast minema ja küll see viitsimine ja tahtmine ka tekib. Oma teisel õhtul ma kohtusin ühte hollandlast, kes sõitis jalgrattaga ja ta alustas oma teed Elevandiluu rannikult ja on sõitnud 8000 kilomeetrit kogu läbi Afrika ja nüüd, kuna see Hispaania pakub niivõrd head infrastruktuuri, siis otsustas põhimõtteliselt ikkagi see sattus kogemata, ta tahtis minna telkima, aga pani vähe puusse ja siis otsustas jääda albergesse. Kui hakkasime rääkima, et kes mis kellast hommikul ära läheb, siis tuli välja, et tal ei ole äratuskella. Lihtsalt ärkab üles ja siis läheb. Aga see ei ole veel see osa, mis mind üllatas. Tuleb välja, et tal ei ole ka telefoni. Ainuke asi, mis tal on 6-7 aastane e-luger, kus siis on väga baasfunktsionaalsustega veebilehitseja, mida ta saab kasutada ainult avalikes wifides. Ja tüüp on niimoodi 200+ päeva
mööda Aafrikat ja nüüd Euroopat jalgrattaga ringi sõitnud. Pole telefoni, mitte midagi. Tema plaan on minna siis mingisse linna, leida üles raamatupood, osta sealt mingisugune kaart, küsida juhiseid, räägib inimestega ja lisaks veel sellele, kui ta oli noorem, siis ta Indiast sõitis tuk-tukiga Hollandisse ja kogu selle aja magas ka seal tuk-tukis ja need tuk-tukid ei ole just kõige tuntumad oma vastupidavuse poolest. See läks kogu aeg katki ja tal on siiamaani kätes või vähemasti ühes käes mingisugune värin sellest tuk-tuki vibratsioonist. Teisel õhtul ma kohtasin teda, pärast seda läksid meie teed lahku ja ilmselt lähiajal on ta jõudmas Hollandisse. Aga ikkagi ma ei saa sellest üle, et rattaga sõitmine, no neid on küll olnud, kes sõidavad Hollandist Hiina ja teevad 12 000 kilomeetrit ja nii edasi. Aga ilma telefonita, ilma võimaluseta guugeldada ja otsida, lihtsalt sõita, küsida inimeste, kes teed, muljet avaldav. Teine inimene, keda ma ka teisel õhtul kohtasin, oli Jay, kellega me siis veetsime, täpselt ei mäletagi enam kui mitu päeva koos. Kui hommikul seesama hollandlasega seotud jutt, et hommikul arutasime, et mis kellas keegi ärkab, siis Jay ütles, et tema ärkab kell 5 ja hakkab jalutama. Ma ütlesin, ole nüüd, kell 5 hommikul. Mina küll nii vara ei hakka ja panin äratuskella mingi 6:45. Aga me olime 3 toas ja mul oli nagu maailma kõige kriisev voodi. Ja ei maganud ka väga hästi ja Jay hakkas siis kella 5 liigutama. Ma tegin ka silmad lahti ja varem või hiljem pidi nagunii alustama. Mõtlesin, mis seal siis ikka ja ajasin ka ennast voodist püsti ja hakkasime koos Jayga liikuma. Ja siis me püsisimegi koos, kuni ta ära läks. Aga mulle selles mõttes oli see hea, et kõik see esialgne uudsuse segadus sain ma koos temaga läbi teha. Kõik see söömine, mida süüa, kuidas tellida, mida oodata. Ta on juba, ma ei tea mitu aastat, kui ma ütlen, siis ma valetan, aga ma arvan rohkem kui 5 aastat elanud Hispaanias, sõjaväest erus, käinud ümber maailma, väga mitmetes erinevates riikides elanud. Ja tema oli ka see, kes kõigiga kohe suhtlemist alustas ja mul kuidagi õnnestus vaikselt lihtsalt seal samas seltskonnast osa olla. Ja ma arvan, et me klikkisime kuidagi sellepärast, et temal on pikk selline sõjaväeline karjääri taustaga. Ma olen ka oma väikse satsi seal teinud ja kuidagi ei olnud seda hädaldamist või plaanimatust või mingit muud teadmatust, et lõppisime kokku, et kell 5 on äratus, siis kõpsti olidki kell 5 üleval, hakkasid jalutama, ei vaevelnud, ei valutavate jalgade, ilma tühja kõhu, mitte millegi üle. Oli kindel plaan, et teeme seal kuskil 25–30 kilomeetrit, püsime nendest põhisuurtest linnadest eemal. Ja ma arvan, et tegelikult, kui ta koju otsustas minna, et eks ta ootas seda aega ka, et kui satub suurematesse linnadesse, et esiteks on see võimalus minna, aga et tekiks ka mulle keegi nagu sellisel moel nagu kõrvale, et tal ei tekiks seda tunnet, et ta peab mind üksi jätma. Ja siis ma tegelikult saingi kokku juba kas 2 päeva ennem selle saksa kutiga, kellega me siis seda tema kaigast saagisime ja remontisime seal MacGyveri teibiga. Ja Jayga me tegelikult oleme jäänud suhtlema siiamaani. Et ma arvan, iga päev vist oleme WhatsAppis kirjutanud, küsinud plaane, kuidas kellegi läheb. Ja vähemasti Prantsuse teel oli niimoodi, et Jay oli ka minu selline nagu route master. Ehk et siis mina alustasin jalutamist kuskil 12 paiku, enam ütlesin, mis mul see tunne on. Ja siis Jay kodus võttis oma raamatu lahti, vaatas, millised alberged sinna tee peale jäävad,
tegi minu eest ära kõik see helistamise, broneerimise ja sebimise. Lihtsalt ühel hetkel ütles mulle, et näed, et sinna hostelisse on sulle koht kinni pandud. Ja mina läksin siis kohale ja lihtsalt ütlesin, et Kristjan, et mul on reservatsioon tehtud. Ja niimoodi see käis vist üks nädal aega ja see pakkus mõnusalt ka teistsugust kogemust ja põhjust ka suhtlemiseks. Ja kui ma seda 72 tunni matka tegin, siis see ikkagi elas kaasa ja oli valmis nõu ja jõuga toeks olema, et kui ma lõpus ikkagi lusika tahan nurka visata, et siis oli seal telefoni lähedal olemas ja pakkus välja variandi, et ma võin talle iga hetke helistada ja siis räägib minuga nii kaua, kui ma need viimased kilomeetrid jalutanud. Selles mõttes lahe. Ma arvan, et eks kui see Camino nüüd läbi saab, et võib-olla me iga päev ei suhtle, aga suures plaanis suhtleme vast jääme ikka ja kui teinekord siia Hispaaniasse tagasi tulen, siis kindlasti üks kontakt, kellega ühendust võtta ja võib-olla seda taaskohtumist ja muljetamist planeerida ja arutada. Mäletan seda ratastoolis naisterahvast, kusjuures see oli ka ühel nendel päevadest, kui ma tegin palju kilomeetreid. Ma kõndisin päris kiires tempos ja ma jõudsin talle järele, sellepärast, et minuga võrreldes ta liikus ikkagi sellisel moel, et mina tundsin, et ma kõnnin aeglaselt, kui ma tema kõrval olin. Ma jäin temaga juttu ajama ja see oli veel selline kruusatee moodi asi, et ega tal see liikumine kõige kergemalt ei läinud. Ja ma algus ei pannud tähele või ei saanud aru. Ja küsisin, et kas tal on abi vaja, et ma teda lükkaks. Siis ta ütles, et ei ole mul mingit abi vaja. Natuks aja pärast me jõudsime sellise tee ristumiskohani ja tavaliselt siis ennem seda teise tee ristumist läheb natukene ülespoole see. Mina hakkasin otse minema, siis ta mõtles, et tema peab minema nagu suurema ringiga, kus see kallak on nagu vähe laugem. Siis ma küsisin veel, et oled sa kindel, et sul abi ei ole vaja, et ma hea meelega aitan. Siis ei. Ja mis tal oli, siis ta oli oma ratastoolilt ära võtnud need tagumised käepidemed, millest just inimesed saaksid lükata. Ja siis, ma arvan, et sellel hetkel ei olnud. Võib-olla oli ka, enam ei mäleta. Aga pärast teised inimesed, kes seda ka kohtasid, rääkisid, et oli silt olnud, et palun ärge aidake, et tal ei ole vaja abi. Ja tuleb välja, et see on tema 4. Camino ja ta iga aasta teeb seda, mitte küll seda Prantsuse teed, ta on teinud erinevaid. Ja tema jaoks ongi see aeg, kus ennast nagu täiesti välja lülitada, olla töö, eraelust ja muudest asjadest eemal. Ja siis ta vaikselt sealt veereb. Et eks ta ülesmäega ja keerulisemal pinnasel võtab tal see asi nagu rohkem aega. Aga samas jälle, kui oli niisugune allamineku hetk, siis ta kilomeetreid ja kilomeetreid veeres minust ette palju kiiremini. Ja siis ma jälle mõne tunni pärast sain ta kätte ja just sellisel ülesmineku hetkel. Ta ei olnud päris 100% ka nagu ratastooli aheldatud. Ja ma ühe korra juhtusin nägema, et ta tegelikult seisis ka see ratastooli kõrval püsti. Ilmselt siis looduskutsus oli vaja käia. Aga ilmselt tal see tervis ei ole ka selline, et ta saaks kõndida. Et ju seal on midagi vahepealset ja eks tal teeb selle natukene mugavamaks just sellal pergedes, et ta ikkagi saab kuidagi natukene liigutada ennast. Aga ka jalagi ei olnud seda Prantsuse teed ju kerge teha ja loomulikult ta üle nende mägede ja keerulistama kohtadele läinud, et valis seal teed jalgrattarada tõenäoliselt. Aga ikkagi, et võtta kätte ja ratastoolis kõik see asi nagu läbi veereda, ka asi, mida iga inimene ei teeks. Siis ma ise neid inimesi ei kohanud, aga nagu ikka selliste erilisemate ümber natuke tagapool ja eespool see jutt liigub, siis olla siin rajal olnud minust üks 4-5 päeva tagapool üks 90+ aastane Ameerikala mingisugune vanahärra, kes siis oli teinud oma enda templi ja vaikselt ta siis jalutas, tegi seda Prantsuse teed
ja möödujad siis, kes tahtsid, siis ka oma templide sinna palveränduri passi lisas. Ja samuti kuulsin lugusid, et üks pere koos oma 3 tüdrukuga olid niimoodi seal rajal olnud, et 3 tüdrukut olid jalutanud seal ees, ajanud täitsa oma asja. Vahepeal vanemad, kui nad kellelegi järgi jõudsid või keegi vastu tuli, siis olid küsinud, et kas sa seda 3 tüdrukut olete näinud. Siis ütlesid, et tükk maad eespool kuskil oli. Ja minu arust nad ei olnud väga vanad, seal võib-olla 5, 6, 7. Ja siis isal oli puusade külge kinnitatud selline järelveetav 1 rattaga, ma ei teagi, kuidas neid nimetatakse, pagasikäru. Ja peal oli siis kogu tavaar ja telgid. Ja siis tegid seda Prantsuse teed sellisel natukene rustikaalsemal moel ja eks nad siis mõnel juhul ilmselt ka kuskil albergedesse jäid. Aga see hetkel tulid sellised 2 lugu meelde inimestest, keda ma ise ei näinud, aga kelle kohta ümberringi jutud nagu käisid, et olla nähtud. Ja siis on veel suur hulk kõiksugu teisi inimesi, kellega on siin vahepeal õnnestunud rääkida, kellega lühemalt, kellega pikemalt. Küll oli inimene sealt endisest valitsuse administratsioonist, kooliõpetaja ja direktor, kes on USA haridussüsteemis viimase 10-15 aastat olnud ja nüüd läheb õpetama Aafrikasse, ühte maailma kõige vaesemasse riiki. Siis mitmed noored, kes on ise pärit inglise keelt kõnelevatest riikidest ja on tulnud siia õpetajateks. Ja eks neid ole palju. Mul ei ole mõtet neid kõiki ette lugeda, sellepärast, et ega neid vestluseid ma edasi anda ju ei saa ja kui konteksti pole, siis on lihtsalt need ühed inimesed ja mingisugused nimed. Ma olen ikkagi suhteliselt veendunud, et selle Camino põhivõlu ongi just need samad inimesed, kellega siin tee peal kohtud, kellega jutte räägid, sellepärast, et kõikidel on ühine eesmärk, kõikidel on enam-vähem sarnane päevakava ja mingisugune osa sellest mõttemaailmast peab olema ka ikkagi samasugune, sellepärast, et muidu ju siia kokku sellisel moel ei satuks. Ehk et kes tuleb, siis soovitan küll, kui endalgi natukenegi seda tahtmist on, siis pigem varem kui hiljem ise alustada neid vestlusi, kontakte, olla julge, minna rääkima. Üldiselt on need kogemused kõik positiivsed ja isegi kui mõni üksik nendest ei ole, siis ei tasu lasta ennast sellele häirida. Mina olen 10 kilomeetri kaugusel praegu Portost, olen kohe kohale jõudmas. Eks ma sealt veel hostelisse jõudes veel viimase sisselülituse siia teen, aga igal juhul on olnud väga õpetlik, mõnus ja kokkuvõttes ikkagi hästi investeeritud aeg. Ja kui keegi soovib teada rohkem, on mingisuguseid küsimusi, mingeid teemasid, millest ma ei ole rääkinud, siis nii nagu ma varem olen öelnud, siis julgelt kirjutage, kommenteerige, võtke ühendust ja hea meelega jagan seda kogemust ja teadmist, mis ma siit saanud olen. Jälle, ma ei tea, mitu päeva on sellest viimasest jalutamist möödas. Selja taha jääb hotell, kus ma olen siis, ma ei tea, 4 päeva või 5 päeva juba redutanud. Esimesed 3 päeva ma ei viitsi mitte midagi teha. Alguses mõte oli, et kuna ma olen 30 päeva, pluss miinus, täpselt ei tea, erinevates kohtades maganud, et siis jätkan seda ja ei lähe hotelli. Ja esimesel õhtul läksin ühte hostelisse. Seal esimese variandina pakuti mingisugust tuba kuskil keldris. Nii kui sisse astusin, ei olnud õhku, juba oli umbne. Õnnestus teha upgrade ja sain aknaga tuppa. Ja siis veel oli mõte, et jätkan seda, et hüppan siis hostelist hostelisse ja naudin seda kogemust. Aga siis tekkis alati see teema, et check-in on kella 3-st,
siis mul polnud seda kotti kuskile panna, siis mul oli see hantel või see sangpomm, mis mul seda kõike nii palju raskemaks tegi. Ja pärast esimest õhtut diagonaalis minu üleval üks naisterahvas, kes hommikul kurtis mingisuguste ammustuste üle. Eelmisel õhtul ma olin pannud omale kinni järgmise hosteli, mis oli vist mingi 17 €. Ja järgmisel hommikul hakkasin siis lugema neid hinnanguid ja nii kui nendest esimestest positiivsematest natuke kaugemale kerisin, siis tuli sealt välja, et tegelikult seal hostelis toimub mingisugune kräu. Mõned kuud tagasi olid köögis olnud prussakad, võrdlemisi ebasanitaarne. Ja siis ma mõtlesin, et ei, ma ikkagi ei viitsi ja võtsin selle sama 3 tärni hotelli. Ei pea jaurama selle oma pagasiga. Iga õhtu on kindel koht, kuhu magama tulla. Ma arvan, et see oli lõppkokkuvõttes hea otsus, aga kogu see reis ja eelkõige nende videode salvestamine võttis ikkagi nii läbi. Ma arvan, ma esimesed 3 päeva ei teinud mitte midagi. Ma vist ei läinud isegi hotellist välja arvatud ainult kui sööma. Ehk kõik need asjad, mis ma loetlesin siin varasemas salvestuses, mis ma enam täpselt ei mäletagi, loomaaed, see rugby-matš, see akvaarium, mitte kuskile ma ei ole jõudnud. Ja täna on siis viimane päev. Öösel kell 4 läheb lennuk Amsterdami, seal pean ma 6 tundi passima ja sealt edasi Tallinna. Ma mõtlesin, ma ikkagi lähen sinna Porto kesklinna ja vaatan, kas ma saan omale selle viimase templi, et siis on see retk nagu ilusti lõpetatud ja nüüd mul on ka juba see salvestamise tuju tagasi tulnud, et vaatab, et äkki siis teeb ka selle audiogiidiga linnatuuri ja pakub natukene seda pilti. Veel positiivsetest kogemustest. Täna on 24. Eile oli siis 23. Ja see on mingisugune suur kräu. Portos oli 16 minutit ilutulestikku. Mingite mitteametlike numbrite järgi oli linnas ligi 1 miljon inimest. Ehk põhimõtteliselt võib ette kujutada vana-aastat õhtut Tallinnas. Palju soojem, saab T-särgi väel olla. Kõik olid lõbusad, kordades rohkem inimesi ja huvitava traditsioonina siin on see, et kõik inimesed ostsid omale need kummipiiksuhaamrid ja siis käidi ja löödi täiesti suvalistele inimestele nende haamritega nii-öelda vastu pead. Aga arvestades seda rahvamassi, siis ei näinud ühtegi kähmlust, ühtegi mingisugust jauramist, kõik olid lõbusas meeleolus. Ja kui ma sealt mingi ühe paiku ära tulin, siis ei olnud küll seda tunnet, et kuidagi oleks ohtlik või kuidagi muud moodi ebameeldiv. Ehk et need, kes tulevad Portugali teed tegema, eriti jaanipäeva paiku, siis see on küll üks asi, mis ma julgen soovitada, et tulge mõni päev varem ja 23. on siis siin selline omamoodi möll, mida tasub kogeda. Aga igal juhul praegu ma siis ootan bussi siin samas hotelli ees. See on siit linnast kuskil 5 kilomeetri kaugusel. Paljud inimesed siin kommentaarides ütlevad küll, et see suur miinus on see, et on linnast kaugel ja nii edasi, aga hinna ja kvaliteedi suhe on täitsa paigas. Ehk julgen ka seda soovitada, Star Inn Porto. Lähme sõidame siis esimest korda ka selle linnaliini bussiga. Nii palju kui ma tean, siis pilet maksab 2,50. Seda tuleb osta bussist kohe sisse minnes ja see on siis ühe otsa hind. Päevapilet, seda saab osta kuskil kesklinnast metroojaamast ja see tasub ära ainult siis, kui sõidad rohkem kui 3 või 4 korda, ma täpselt seda hinda ei mäleta, aga ta võis olla kas äkki mingisugune 8 €. Aga lülitame siis tagasi siis, kui oleme juba seal, kus Portugali tee saab alguse ja minu jaoks saab lõpu ja võtame seal siis selle reisi lõplikult kokku.
ametlikult siis tehtud. Lugesin kokku 35 erinevat templit, mis tähendab seda, et ma olen ööbinud 35 erinevas kohas, 36, sellepärast, et ühes ma templit ei võtnud ja ma ei ole selle 2 templiga päevas vaeva näinud. Võtsin ühe templi ainult majutuskohtadest ja see on siis ka pärast hilisemaks hea selline teekaart, tuvastamaks kohti, kus ma siis olen olnud ja võib-olla mõnes järgmises videos ma panen kokku ka sellise kaardi ja kaugused, et kust kuhu ja ilmselt küll mitte kohe, aga talvel vaatan läbi selle kõik videomaterjali, mida on siin pea 400 giga eest. Enamus on küll läinud siia YouTube'i videodesse, mõnel on küll algus ja lõpp ära lõigatud, aga mõte on siis võib-olla teha selline 1,5-tunnine oma peale loetud kommentaaridega selline videomälestus, aga seda ma hakkan kokku panema meelega hiljem, et see annab mulle võimaluse seda kõike uuesti meelde tuletada. Siin Portos, aga siin katedraali juures on palju turiste. Väga vähe näen seljakottidega inimesi, aga see võib olla ka tingitud sellest, et nad on tulnud varem siia Portosse ja nii-öelda tulevad siis oma turistiriietuses lihtsalt siia katedraali. Kas siis linna vaatama või siis ka omale seda templit küsima. Igal juhul drastiliselt erinev pilt St. Jean-Pied-de-Pordist, kus oli nagu selge, et rongide kaupa tullakse suurte kottidega. Mis ma lõpetuseks oskan öelda, mida ma juba öelnud ei ole, on võib-olla see, et paljudel on mõte, et võiks teha igasuguseid asju, aga see võiks ja oleks ja küll teeks. Et kui need mõtted juba on, siis võib-olla oleks mõistlik need ka teoks teha. Sellepärast, et ma ei tea, kes see kuskilt ütles või kus mul see meelde on jäänud, on see, et päevad on pikad ja aastad on lühikesed ja kui seda võimalust ei leia ja ei prioritiseeri, siis need ei kipu ka tulema. Et võib-olla ei pea tegema nii pikalt ja võib-olla ei pea tegema sellised marsuute, igaüks saab valida endale oma. Aga kui on mõttes olnud, et võiks teha, siis pigem teha. Ma arvan, et siin positiivseid kogemusi on rohkem kui negatiivseid ja üldiselt on ikkagi niimoodi, et kes on korra ära teinud, see on tulnud tagasi ja teinud 2., 3., 4., 5. ja nii edasi. Et ilmselt sellel mingisugune põhjus on ja seda võib üritada seletada ühte ja teistmoodi. Aga kui ise ei ole siin olnud ja seda teinud, siis ma arvan, et ega lõpuni sellest ei olegi võimalik aru saada. Sellega siis tõmbame sellele Camino reisil joone alla. Küll aga siia sama video lõpetuseks siis vaatan, kas mul õnnestub teha see Porto tuur ja paneme selle ka siia lõppu ja siis on nende videodega mingiks ajaks kõik, vähemasti nende vlog stiilis videodega. Ja eks siis vaatab, mida ja kuidas seal Eestis peale hakkab. Ja eks ma selle kaamera võtan kaasa ja nende videode tegemist igal juhul jätkan. 2 kuud tagasi ei oleks osanud arvatagi, et siin kanalil on juba peaaegu 100 jälgijat, mille üle mul on loomulikult hea meel. Aga ilmselt see sisu nüüd siit edasi natukene muutub, et mina jään küll samaks, aga toimetused on rohkem kodused ja vähem ringirändamist ja kindlasti mitte seda Camino sisu. Aga vaatame, kuidas läheb ja elame siis päev korraga ja proovime iga päev teha natuke rohkem kui eile. Aga praegu siit tšau ja jätkab siis selle linnatuuriga. Ma olen proovinud seda giidi rakendust järgida ja teha ka mingisuguseid videosi, aga keeruline on, kui ei tea sellest nii palju, et seda infot edasi anda
ja see, mis ma edasi suudaksin anda, on heal juhul poolik. Ehk et see plaan, mis mul oli, ma lõpetan selle ära. Ma ei hakka isegi üritama, sellepärast ma juba tunnen, et see on võrdlemisi küsitav. See tähendab seda, et selle videoga on siis päriselt siit Portugalis kõik. Veel kord, tänud neile, kes kaasa elasid, kommenteerisid. Mul oli lõbus, loodan, et teil oli ka tore vaadata ja nagu varem öeldud, siis näeme järgmistes videodes. Ciao!